Lah, dhâddhi ka'dinto èngghi. Dhân kaulâ panjhennengngan sobung sè onèng, sèra sè ngaollè ridhâna Allah, tergantung ka dinapa akhèr omor dhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Sè bhâjingan, sè sèra, rahasia Allah. Sè kèyaè, sè bhâjingan. Mè' pola bâdâ kalakowan sèttong, toh walaupun dia ahli ibadah, bâdâ kalakowan sèttong sè èbhendhu sareng Allah, maka dia akan, apa, maso' dâ' ka naraka kadhu'. Tokerjhât rèng-orèng soleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Subhanaka faqina adzabannar. Shadaqallahul adzim, amma ba'du. Samadhâjâna kèyaè, wabil khusus Kiai Haji Abdul Aziz Muslim, Ustadz Wahyudi, sadhâjâ para ustadz, para kèyaè, ghuru ngajhi, onjhângan sadhâjâna sè sanget dhân kaulâ amoljâ'aghin. Nèka mangkèn panjhennengngan nèka èngghi dilematis. Bit-abit ghâllu. Panas, jhâ' sakejjhâ' ghâllu, nèser tuan rumah. Dhâddhi pon, ya, torèn, apapun yang terjadi, jalani dengan penuh keikhlasan. Orèng mon ngalakonè kalakowan, èlakonè kalabân ikhlas, ajrone. Dhâddhi manja, dhâddhi duwâ' ghânjhârân, ollè duwâ' ghânjhârân. Ulaika yu'tuna ajran bima sabaru. Rèng-orèng sè ngalaksana'aghi ibadah èlakonè kalabân sabbhâr, maka ajrone ollè duwâ' ghânjhârân. Dhâddhi pasabbhârraghi. Bân polè napa sè èsampayaghi Ustadz Wahyudi ghi' bhuru, duwâna orèng lebbi dâri orèng 40 nèka bâdâ bâlina. Èbâsa-bâsaghin bi' kaulâ molaè ghellâ' kamma sè maso' kriteria bâli. Napa nèka ya tas rèya? Mon bâli nèka èngghi, bâli nèka sè bi' kaulâ ghi' bhuru èsebbhut kaulâ. Neng ayat è adâ', "Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar." Nèka bâli. "Yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim." Tidak kosong ka'dinto. Dzikir kepada Allah, ingat kepada Allah dalam keadaan duduk, dalam keadaan berdiri, dalam keadaan berjalan, tidur di mana saja, berada di mana saja, dzikir selalu kepada Allah. Ta' kosong, ta'. Dan nèka bâli. Kaulâ bi' panjhennengngan sèrèng abhâjâng kadhâng enga' ka bhâko kan. Allahu Akbar. Duh, enga' mangkèn nèka. Bhâko sè nga' mè' rodek malèn, pas bit-mabit pinter èrèng, bâstowar bi' ko-eko. Lah, mon kaulâ mon panjhennengngan enga' ka rèng sabhârâng. Padahal mon neng è Qur'an kan sèttong tandhâ orèng munafik kan ketika bhâjângnga dhân kaulâ panjhennengngan lalai kan. "Innal munafiqina yukhadi'unallaha wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ilas sholati qamu kusala. Yura'unan nas wa la yadzkurunallaha illa qalila." Orèng munafik ka'dinto. Maunya dia menipu Allah, tapi tidak sadar bahwa dirinya yang tertipu. Sèra mereka, "Wa idza qamu ilas sholati qamu kusala." Mon abhâjâng males. "Yura'unan nas," terro èalemma orèng, munafik ka'dinto. "Wa la yadzkurunallaha illa qalila," dan dalam salatnya tidak ada zikir kecuali sakonè', "Allahu Akbar." Nèka mantep mè' pon, ghi. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Maca sorat pon ta' temmo, kulfu malolo duwâ'ân. Sèng pon enga' ka rèng sabhârâng, enga' ka bhâko, enga' ka arè, enga' ka napa. Anu sè èlang, napa sè èlang, ini dâpa' ka terakhir pon ollè pa' raka'at, Ollè tello', apa ollè empa' rè ko' la dâ'. Pon posang, apa tello' raka'at, apa empa' raka'at, ètambâi èntong, pas dhâddhi lèma' raka'at. Karna sobung sakalè sè enga' dâ' ka Allah. Lah nèka monafèk. Lah, tapè pastè panjhennengngan nèka bâdâ bâlina. Nèka pastè. Mon wali murid kan kabbhi nèka, mon wali murid kabbhi. Karna ghulâ maca sèttong dhâbu èngghi. Allah Ta'ala nèka merahasiakan jhât ka orèng bâli nèka dirahasiakan. Innallaha ta'ala akhfa salasan fi salasin. Ridhahu fi ta'atihi wa sukhtuhu fi ma'siyatihi wa waliyuhu fi ibadihi. Nèka neng è Tanbihul Mughtarin. Jadi, Allah Ta'ala merahasiakan tiga dari tiga. Pertama yang dirahasiakan adalah orèng sè èkaridhâ'ân Allah bersama orang-orang yang ahli ibadah. Lah, Allah Ta'ala nèka ta' onèng sèra panjhennengngan ghulâ panjhennengngan sè èridhâi. Mangkana jhâ' wat-maghâwat. Sè polana neggu' mik malolo pas maso' sowarghâ, wa ta' kennèng, tan. Panjhennengngan ghi boleh jadi panjhennengngan nèka di budi. Boleh jadi, tapi tidak menutup kemungkinan panjhennengngan jauh lebih budi polè, omong pagi ini. Tadâ' bhendher kènè kok. Lah, dhâddhi ka'dinto èngghi. Dhân ghulâ panjhennengngan sobung sè onèng, sèra sè ngaollè ridhâna Allah, tergantung kadinapa akhèr omor dhân ghulâ ajunan sadhâjâ. Sè bhâjingan, sè sèra, sè rahasia Allah. Sè kèyaè, sè bhâjingan. Mè' pola bâdâ kalakowan sèttong, toh walaupun dia ahli ibadah, bâdâ kalakowan sèttong sè èbhendhu sareng Allah, maka dia akan, apa, maso' dâ' ka naraka kadhu'. Tokerjhât rèng-orèng soleh. Sè bâdâ neng è, anu, pas sè bâdâ neng è Mekkah. Bâh, bân ma' maso' naraka kaadâ', ma' bâdâ kaadâ' rè. Padahal ma' kaè. Lah, bâdâ sèttong ternyata aqqin liwalidaihi, nyakè'è dâ' ka rèng seppona. Mon ibadana mapan kabbhi èngghi, tapè nyakè'è ka atèna rèng seppona, èbhendhu bi' Allah maso' naraka. Sèra sè onèng dhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Wa sukhtuhu fi ma'siyatihi, rèng-orèng sè ngaollè bhendhu dâri Allah. Sè ngaollè bhendhu, èbhendhu bi' Allah Ta'ala, èridho'in bi' èbhendhu. Lah nèka kedua-duanya ka'dinto sè ponapa ghi? Sè rahasia Allah. Dhâddhi, mon pon èbhendhu bi' Allah, bhâjingan pon cè' bhâjinganna ompama, tapè bâdâ kalakowan sèttong sè cocok dâ' ka Allah. Contona ompama bâdâ bhâjingan cè' abhâjingnga pon. Ngalaksanè jhubâ' tadâ' kabhâghusânna sakalè, jhubâ' malolo. Kèng mèkkèr, jhâ' bhindhâ èr walao. Ko' ngasakè bâ' mècca' pèssè neng è tanèyan ompama ghi. Lu ko' nyombhângnga pèssè makè pèra' duwâ'ân ompama. Lah, nèka boleh jadi du lencer ghânèka, Pak, ghi' nolong dhân kaulâ panjhennengngan sè ngaollè ridhâna Allah, sè pas bisa husnul khotimah. Kan sè onèng dhân kaulâ panjhennengngan. Boh, bhâjingan. Tatemmo bi' bhâreng naraka. Bâh, ma' maso' sowarghâ kaadâ' bân. Padahal bân bhâjingan karan. Iyâ, engko'. Engko' ollè anu, ollè apa? Ollè bi' Allah Ta'ala, ollè maghfirah, ollè ampunan, engko' kèng karna nyombhâng anu, pèssè duwâ'ân. Pas engko' bisa èridho, dhâddhi orèng sè husnul khotimah maso' sowarghâ kaadâ'. Sèra sè onèng kan kabbhi ka'dinto rahasia Allah. Termasuk bâllina Allah, wa waliyuhu fi ibadihi. Bâllina Allah sobung sè onèng. Sèra bhâi sobung sè onèng kecuali Allah. Tello' nèka dirahasiakan. Bhendhuna Allah, ridhâna Allah, pas bâllina Allah. Sobung sè onèng. Mangkana can kaulâ kabbhi nèka, pastè bâdâ bâllina ka'dinto. Bâdâ orèng sè senantiasa ibadah terros, ta' ngabâs kalambhi bâlli nèka. Bânnya' ètemmo orèng gembel kadhâng bâlli, orèng sè bâdâ neng rong-lorong, ghuru, sè pèra' ghun dhâghâng tapai, otabâ pangemmès napa ghânèka bâlli, maso' sowarghâ kaadâ' ètemmo jhâ' pangkaddhâ bâlli. Nèka sobung sè onèng kecuali Allah. La ya'riful wali illallah. Sobung sè onèng ka bâlli kecuali ajunaèpon Allah Ta'ala. Lah, malar mandhâr èngghi mempelai berdua ka'dinto, karna sobung sè onèng leppasa dâri ka'dinto èngghi. Malar mandhâr èdhâddhiyâghi orèng sè èridhâi sareng ajunaèpon Allah Ta'ala. Ta' èbhendhuwâ sareng ajunaèpon Allah Ta'ala. Tor èberri'i toronan-toronan sè mapan, sè soleh bân sè solehah, bahkan èberri'i toronan sè mungkin bisa mencapai waliyun min auliyaillah. Amin ya rabbal alamin. Mungkin nèka sè bisa dhân kaulâ sampaikan. Kaulâ korang sehat ghi. Dhâddhi, napa omorra malar mandhâr sareng Allah Ta'ala èdhâddhiyâghina omor sè barokah dâri mempelai berdua. Begitu juga dhunnyana malar mandhâr èparèngana dhunnya sè barokah. Toronan-toronanna nèka malar mandhâr èberri'na bâdâddhiyâ toronan sè alèm, sè amil, sè èkhlas è dhâlem ngalakonè kaèlmowanna, sehingga nyowarghâi dâ' ka rèng seppona è dhunnya, lebbi-lebbi paghi' dâpa' ka ajunaèpon Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dhân kaulâ mangkèn sè akompol ka'dinto, enga' ka ghellâ' èngghi, sadhâjâ ridha bân bhendhuna Allah, tergantung nèka Allah sè ngaonèngè. La dhâddhi, siapapun dhân kaulâ panjhennengngan sè akompol è tempat ka'dinto, kaulâ ompama èkoca' makaè, bâdâ Pa' Guru, bâdâ Pa' Ustad, bâdâ ghi' sè bâk pengkonè' sakonè' ompama èngghi, malar mandhâr sadhâjâ maso'a dâri rèng-orèng sè èkaridhâi sareng ajunaèpon Allah Ta'ala. Ta' cabut omor-omor dhân kaulâ ajunan sadhâjâ, katoronan-toronan dhân kaulâ ajunan sadhâjâ, kecuali èdhâddhiyâghi orèng sè husnul khotimah. Neng è kanto akompol atarètan apolong, tor akompol atarètan paghi' neng sowarghânèpon Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.